Assalamu alaikum wa rahmatullah. Zendilla banaibá, héndilla óibo de. Fuaindóre din cíkaiba, dinor suab faiba. No cíkaile tuñí faiba yó honte. Yián dekódde yá mosóit añárar mahallar. Uggúa Rohingya maincór fuaye banai diyé. Aró beci hók parte ham goijjé. Akéri partor mazé añára nomás fori faridde. Ehón akéri partot zaiyóre añára nomás fori faridde. Yián mosóitor sen. Bútore aró beci cúndor. Allaye zaré rahámot goré, híte íba dine ham gorí fare de. Allaye zar fuaindóre din diyé, maa bafe din cíkaiyé, tóile hítarar fuainde iín gorí fare. Macállah, beci cúndor óiye. Mukayef, tallaja, doroza, uore dikur, bútore. Allaye zaré dóribolla toufik diyé, tar ham. Tóile zibáye diyé, maa bafor suabolla. Allaye ajor faibo. Añára Idor nomás, ene thaimor nomás, bekkún iyór mazé fori. Ruza, gura ruzar nomás foijjí, faijja ókkole. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.